Накъшубандияб ва шазалияб тӀарикъатазул камилав муршид, гӀалим ГӀабдужалил апанди гьавуна 1943 абилеб соналъ Буйнакский районалъул ТӀаса хъараниб росулъ, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул наслуялъулин абулеб Будалил ГӀумаханил хъизаналда. Росулъ цебеголдаса нахъе бугеб бицен буго ГӀумаханил наслуялде мугъ гьабизе бегьуларин. ГьитӀинго загьирлъана гьесул гӀадатияб гуреб пагьму-гьунар. 5 сон барав чи, цоги лъимал 8 сон байдалго руго рачунареб мехалъ, кӀудияй яц Умму Сапиятида цадахъ ана гьев школалде. Гьесда цадахъ школалда цӀалараз бицунаан гьединаб пагьму бугев чи жидер школалдаго вукӀинчӀин. Гьесда бокьараб текст цо хӀарп камичӀого тӀехьалда бугеб хӀалалъ бицине лъалаанилан, щуйилаб тун батӀияб къиматги гьесие кколароанилан. Рагьун дин гьабизе гьукъарал захӀматал саназ, кигӀан хӀинкъи бугониги, врачлъун хӀалтӀулев чияс цӀалана гӀараб гӀелму. Аслияб къагӀидаялъ гьесул гӀелмуялъул устар вукӀана МухӀаммад ГӀариф афандиясул, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил афандиясул, Инхоса ГӀабдулхӀамид афандиясул цевесев чи, Кудалиса кӀудияв гӀалим ва тӀарикъатчи Рамазанил МухӀаммад. ГӀабдужалил тӀарикъаталде лъугьуна мединституталда цӀалулеб мехалъго. ГӀабдулхӀамид афандиясухъеги ун, ГӀабдулхӀамид афандияс гьев студентлъун вугев чи жиндихъего вачӀиндал щай вачӀараван гьикъун буго. Гьес абун буго, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат дуда нахъвилълъун гьабизе, дудалъун Аллагьасде щвезеян. ГӀолохъанчияс гьедин абиялда гӀажаиблъун вукӀун вуго Инхоса кӀудияв. ГӀабдулхӀамид афанди накълулъидал, ХӀамзат афандиясул, цинги Меселасул МухӀаммадил, гьевги Аллагьасул рахӀматалде къокъиндал, СагӀид афандиясул тарбиялда гъоркь вукӀана ГӀабдужалил. СагӀид афандияс тарбия-сулукалдасан хадуб муракъаби лъугӀизаруна ва 1995 абилеб соналъул 6-абилеб сентябралда гьесие накъшубандияб ва шазалияб кӀиябго тӀарикъатазе цадахъ ижаза кьуна. ГӀабдужалил афандиясул аслияб карамат буго истикъамат. 20-гӀан соналъ аскӀов вукӀаниги, цониги шаргӀалъе хилипаб жо гьесул загьирлъичӀо. Кинаб тӀехьалда щиб цӀаланиги, гӀелмуялда данде кколареб цониги гӀамал бихьичӀо дида гьесул. ГьитӀинабги кӀудиябги гьабулебги бицунебги кинабго Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул васда релълъуна мубаракасул. Сундулъго вацӀцӀадав, камилав, мухӀканав чи вуго ГӀабдужалил афанди. Хасго какичури ва как бай мухӀкан гьабиялде цӀакъ кӀвар кьола гьес. Киданиги хӀалтӀуде унеб ратӀлил как балеб бихьичӀо. Ишшун цебесеб жо буго как бай, как. ТӀоцебе рикӀкӀин кколел хӀакъги буго. Гьединцинги гьадаб батӀаяб пикру рокъоб ккей течӀого, гьеб гьа Аллагьасда хуррат руссинабун, гьедин къагӀидаялъ бацӀцӀадаб буго как. ТӀарасухъ ахир щвезегӀан чанго пикру речӀчӀуро рекӀелъе как балеб мехалъ. Цоги гьечӀолареб жо, а как балеб гьечӀо чанго пикру рекӀелъе. Гьеб гьа, гьединцинги къвараб хӀалалъ къвараб буго, къвакӀун чӀезе гьал пикраби биччачӀого рукӀин рекӀелъе, ракӀ Аллагьасда буссаралъун букӀине, какил заманалъ. Аллагьасда буссаралъун букӀине. Ахир авалас бахъал ахир щвезегӀан. ЗахӀмат гьаб жо буго гьеб. Бицин гьалаб дун абулеб буго дун, дие захӀмат бугеб. Дир кӀола гьечӀеб. Нужеда кӀвела, нужеда гьалаб гӀакъалу дун кӀвела. Гьеб гьаб къвараб хӀалалъ Аллагь ракӀалде чӀезе вай, как балеб мехалъ, авалас бахъал ахир щвезегӀан. Гьеле тӀадкъараб гьеле гьарулеб жо. Гьарулеб жо гьеле. ХӀамдалат, басмалат тӀоцебе рехсон, тӀагьал варисасе санаъ гьабизин, хадуб Расуласде салатги битӀун тӀибитӀизин сурфа саликиназе. СагӀид афандияс къачӀараб жавгьар къалмиде босизин къимат цӀикӀкӀине. ЦӀвабзазулъ моцӀ гӀадав цӀар бугев устар рекӀелъ бакӀ бугезе загьир гьавизин. Гьаб Дагъистаналъе къалъун щвараб бакъ къоял бецӀлъаниги канлъи ссунареб, нилъер икълималда баккараб замзам чвахизе биччазин тӀул бухӀаразе. ШаргӀалъул гӀазимат щулаго ккурав вугодай ракьалда дир гӀадав устар. Расулуллагьасул суннат цӀунарав ватиги щаккаб жо мунгӀан берцинго. Дуниял рихарал зугьадазда гъорлъ сайидлъун ватила рухӀазул эмен. Адаб цӀуниялъулъ, хӀеренлъиялъулъ хӀакимлъун ватила хулафаазулъ. 20 сон баниги цохӀого ратӀлилъ къачӀараб батӀиналъ къадрго вуго. Къимат дуниялалъул гьабичӀониги, ралъдалъ жавгьар гӀадин вацӀцӀадго вуго. Дуниял гӀаламалъе гьекъезе гӀолеб гӀайнул хӀаят буго каранда баккун. Киналго муридал силкалда хезе меседил нух буго Расулалъ лъураб. Заман квешлъаниги къварилъаниги, къутӀбуясул макъам къарарлъун ккурав, къойил хӀасадалъул чӀорал щваниги, шаригӀат кквеялъулъ камиллъи гӀурав. ХӀикматалъ хвехараб дур каламалда камиллъи гӀечӀев чи нахъ гӀунтӀулевдай, гӀибрат-хибраталде тӀамулеб кӀалъай кӀолебдай бичӀчӀизе дун гӀадинасда. ГӀулумал тӀегьалев тӀабибул къулуб, къутӀбабазул махӀбуб вуго кӀудияв. КӀиябго рукъалъул талихӀ батизе тарав жавгьар вуго хулафааца. Батулил инсуда насаб хурхарав, халифа мун вуго икълим къалъарав. КъутӀбияс Дагъистан божилъун тарав, раису тӀарикъат мун гӀасруялъул. Асрарал хӀебтӀизе ватӀанлъун вугев, батӀин-загьир тӀобго камиллъун бугев. Кинабго камалат чорхолъ бессарав сирияб нур вуго Ибну ГӀумахан. РахӀманас соназулъ рахӀмат рещтӀайги, тӀолго хӀакъикъи динал данде чӀаниги, Расуласул варис сахго хутӀайги, хайрул бариятил суннат малъизе. Ибну СагӀдуясул сирру цӀунарав, Ибну ГӀабдуррахӀман жинда бахилав, бицен гьабулесул мацӀ гӀажизлъулев ГӀабдулжалил вуго гӀирфаналъул ис. Соназ-моцӀаз гуккун гӀадада хварал, хирияв дир эмен, нижехъ валагье, къоялгин сардазул къорикье ккарал, кумек нижее гьабе, рухӀазул эмен. ГӀабдулжалил афандиясул макъам, даражалъул бицуна, гьесухъе СагӀид афандияс Дагъистаналда ругел район-шагьаралъул лъабго бутӀа гьабун кӀиго бутӀа кьеялъ ва жиндихъго ЧӀикӀаб росу бахун тӀадехун ругел Чилюрт ва Хасавюрт районал ва тӀадехун ругел ГӀодоблъиялъул районал ва Дагъистан тун къватӀиса рачӀарал теялъги. Дов мехалъго щаклъи букӀинчӀо СагӀид афандияс гьев жиндирго бакӀалде хӀадурулев вукӀинги, мубарак шагьидлъун хадуб гьеб гьедин букӀин якъинлъана. Дуда ракӀалда ккогеха, ГӀабдулжалил. Кутакалда кӀудиял рачина, мугъалда жакъа дуда. Аллагьас вачиз гьунар кьеги. Я БетӀергьан Аллагь, Аллагь. Я архамар рахимин, я архамар. Я БетӀергьан Аллагь, Я архамар рахимин, я архамар рахимин, я архамар Аллагьас баракат бугелъе хъвацӀуна. Сахлъиги кьеги, тавфикъ, гьунарги кьеги. Гьал киназул нос сурат бахъун бугебищ? Гьаб жугьидал рахъарал киналго. Рахъарна. Нужеего памяталъе букӀине гьаб нуца цадахъ сурат бахъизе бегьула. Ия. Нилъеца. Дин чиюртасул рачӀунел гӀадамал гьанир рачӀинарищха? Чиюртасул рачӀарищ дореккан дуца лъазе гьуна тӀокӀ рачӀунгин, гьанир чӀайин. ДитӀасан рахъ дорехун мугин. Гьанже эхедахъ магӀарахъ вачӀун чай духъе рачӀун ккела. Гьанир рачӀан дица кӀиабин гьанже асахъе духъ чӀайин. Дун цеве вугелъул, аскӀов вугелъулха. Я нухъ вугелъул. Цинги гьанже МахӀачхъаласе вачӀун чагӀазул бокьа, дове бокьа гьанир рачӀинан тел нилъеца хадуб балагьесинги кида щтев вукӀуна. Цинги дидаги я кӀола-кӀоларо. Гьадинан жакъа вукӀана, метер дида щиб кквелеб, щиб лъалеб, ругин къваданзабун абилаха. Ассаламу алайкум. Валлагь, лъикӀлъи баде хьул лъун рачӀун руго, дун цӀакъ загӀипав чи вуха, дун цӀакъ загӀипав чи вуха. Эб, гьа? Цо дирго дидехунго букӀунеб бербал гьелъанани, уже аскӀоти къадераб дида. Эб, гьа? ГьедигӀанги цо загӀипав чи вуха дун. Эб, гьа, дун чӀехӀел чагӀазда гьоркьов цӀакъ загӀипав чи вуха. Лъимер гъозул баракат букӀин щвегиха, диеги щвеги, нужеги щвеги. Гьадин нилъер церехъаба, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракат нилъее киназего щвеги. Гъоз гьабураб гӀибадат гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ахири тӀухьезе реги, Аллагь. Холмехь рухӀ иман рахъизе реги, нужерги дирги. хабар-гӀазабас цӀунеги, жужахӀалъ цӀунеги, алжаналъ къварилъун гьабеги, сагӀадалъ мустахӀикъал гьечӀониги, Аллагьас жиндирго къудраталдалъун, жиндирго лъикӀлъиялдалъун нилъ ахирде ккезареги, Аллагь. Загьиралда, батӀиналда нижеца тарал адабалдаса тӀаса лъугьа, кӀудияв. Дидаса лъугьа, дун цӀикӀкӀун мустахӀикъ вуго тӀаса лъугьаризе. Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби абураб макъамалде ниж рахъунареблъиги лъан, мукӀурлъун, мурад Аллагь гуреб жо гьечӀеб макъамалде ниж рахъунарелъиги лъан, мукӀурлъун дуда тӀаса лъугьин гьаризаб гьарукъ. Гьеле дунги, гьеле дунги, гьеб ажалу дунги вугев, гьеле дунги. Сахлъиги кьеги, гьаб гӀибадат тавфикъги кьеги, ахират ккезареги, жужахӀалъ цӀунеги, алжаналъ къварилъун гьабеги, сагӀадалъ мустахӀикъал гьечӀониги, жиндирго цӀобалъ, дир гӀатӀилъ цӀобалъ Аллагьас нилъ лъикӀаб нухда тӀамитӀеги Аллагьас, я Аллагь. Цоги дица бицинищ гьав ГӀабдул-Афанди къуддиса сирругьу хӀакъалъулъгиха. Гьав чи дида лъала, 64-абилеб соналъ рахъа дида лъалев чи вуго гьев. Ниж гьаниб Шурайир рукӀана ГӀасиса МухӀаммадги дунги, гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀи, но Кудалиса Рамазан МухӀаммад амсул цӀаларав гӀалимчи вукӀана, гьесул рокъор рукӀана ниж. Гьесухъе дарс босизе хьвадулаан гьев ГӀабдул-Афанди къуддиса сирругьу. Гьелдаса нахъе гӀемерал сусада лъан, цадахъ рукӀарал чагӀи руго. Цинги гьел жиги цо дагьила хадусу лъикӀ заман арамаха гьев хӀалтӀулев вукӀана Эрпеле варашлъун. Ниж ГӀасиса МухӀаммадги дунги гьесухъе щвезе бокьун, гьев вихьизе бокьун, гьеб бакӀалде зияратцин ана бакӀалде гьесухъе. Гьесул я хӀалтӀулъ, я гӀадамаз гьоркьоб кинабниги кигӀан дагьабниги цоясда гӀайиб чӀвараб гьединаб ккараб букӀинчӀого нижеда гьалеб бакӀалъ. Гьанже гьесда гӀайиб чӀван кӀалъай опасный жо буго, гьеб ккола гьесде ижаза гьабурав бакълъун къудиясдаги, гьединго амру гьабурав СагӀид-афандиясдаги, къаддасаллагьу сирругьума, гӀайиб чӀвай ккола гьеб, Аллагьас цӀунаги нилъ.